nokwazi ingozi. Noma ukwazanga ukuworship namhlanje nokwazi ingozi. Noma ukwazanga ukuzila ukutya namhlanje nokwazi ingozi. Amen. Because Thixo wami uyakwazi. Amen. Nami ngiyamazi. Amen. Hallelujah. Akekho umuntu owazala sekwazi ukwenza yonke into. Bonke abantu bazi izinto ngoba befunda, ngoba beqhubeka, ngoba bengayeki. Hallelujah. Bathi bathini? Bazi. Ukusondla kufuneka sazi imbangi nomgqibelo wokuqholo lwethu ubani uThixo wethu. Hallelujah. If samazi yena in iBhayibhile kukhona umfowethu ngoPawulos. Kwavela baligqina umprofeti. Amen. Amen. Baligqina umprofeti phaya. Wathi yabona kukhona umuntu ozondlubeza impahla apha. Umzalo khoyo lapha impela kabalezi. Kanezi kaPawulos. Amen. Wathi okay, umuntu elibhandi lona uza eJerusalem kodwa pha ngobela manje. Oqhulutsha pha. Amen. Ngiyaprofesa nje lo mfana amen. Amen. Wathi uPawulos kuba emazi. Wathi okay. Naka prophet alindi la abantu bethe ngamanje qha pha ngilindile noba ngibethe ngivulawo. Amen. Into nebangatsho kungencaba uyemazi Thixo. Hallelujah. Amen. Uyemazi Thixo. Abantu bamazi uThixo ke aboyiki. Hallelujah. Amen. Abantu bamazi uThixo abanentandabuzo. Amen. Amen. Abantu bamazi uThixo aboyiki oyikizo noba bavili bakwazi babaya. Hallelujah. Amen. Abantu bamazi uThixo abathi kugqityiwe kuphelile. Amen. Ngobombomi. Hallelujah. Amen. iBhayibhile kwakunomfana okuthiwa nguMephibosheth. uMephibosheth wayengenazo lezo nyawo, wayesecripple, waseyekwazi lohamba. Eyazi bakwele ngokuhlala phansi ngathi yafa. Amen. Amen. Kodwa uDavide wathi akusekho lenkundla nayo endlikazi ngiyenze inyewe ngenxa yenqathana. Emveko wayolala uMephibosheth wohlala phi komkhulu. Kanti apha kunegazi laphi lakomkhulu. Hallelujah. Ngoba ke uDavide emazi uThixo. Waqomba kenze ntoni inceba. Hallelujah. So abantu bamazi uThixo abalali ithemba. If I believe ubabuza amen. Amen. Uyamana iqhawe lephilo bro. Hallelujah. Ithi abantu bamazi